Dengue! Ah? Le quoi? Mbari. Ma, nje. Wate. Tanaste. Ma. Tanate. Ah. Beati diara. Afutara. Ina ko kunyi fokuto ba. Ah? Ina nye isa gisumani na. Oh, iba ke bola yeda su dafra ndi fekina. Awa. Il est Takalia. Il a beaucoup de gens. Oh, il m'a dit que. Tu gisumani ni ke kalo téléphone ma. Wala brake. E ka samani balantelo. Ajama fasai. Adi every sali. Ah, mbori sali ki mana isali ni tere. Yalo he. Trange. Ngati ni mama. Ngalo ke bimura emi sali kuri. Mbori sali ki mana ita sali. Esali. E kan ni mawri. Ala antella la den ka kelendo. Ni lali dana le nyala landa. Isali mbori. Trange suku no wati makubule fito dama. Mbori ngoni mo nya. Nya kuma yenda rote. Afo ko mbori ku ita sali ki dana nyanta sali ki dana antella la den ka kelendo. Ebe. Mbori funana. Irusul ibanda ti dalo nyofi na ile. Makoro. Koni mbori na kona na filime nye. Iru ndaro tela. Ha? Mbori mbori na. Mbori. Ha? Iru ndaro tela. Ha? Makoro. Kafri sele bal no ntafi foli fe. Ha? Dai ni kimina ko irusul la nyofi na. Ina kone dini bara na ina. Ya de ma ke. An soma. Namasi. Namaste. Alhamdulillah. Namasi. Bravo. Allah akbar. Nyoke. Simbo. Tanate. Jadi. Amba. Ngara wadi ara ne se. Isi che. Allah jama. Je. Sa Yesu bara. Sara kala jama ko. Ere banditu.
algi kanti demba yadu tabarakallah Sangran chomo ne Sangran chomo. Anale. Ma. Agande. Mkele wani kwenye saliki mina penta kadama kasaliki mina penta mbolo kadama. Kwenye ngule kanye salika saliki mina mbolo kanan la ko tanye sali. Sadi wa manyaso do. Primpra ka ngolo ndalo ngodo. Mafoi kala malo no koko tela kamrenna. Wallala. Ka famma temfu. Seligi mina ku gbansan ka boyi wula anyan seli muso biri ni koto awodi silamalo afo toyon dane ali para musulman ele che ay ka indi alomba ay ta che ko ba ena di wa na di ka isi na wala brandara isi muso ifa de ma nende yira na malo ebro me kona de na mo ne maka kwa malo benta do male nende kan turundula nende malo ko banan bele ma sabari ke bana se amalo ko mso msikinale sangra mo ba nam ebro ko suyi wodi albara muso ke John de Diam ni makaran kanin ko nyanyin adila ton ni na kala ton ndala ton fo berafo ni mala ton de tu ko nda are sabari a ce kana rotiya mai sabari he sabari so fai mana wa alwani anyi ban ko sai aha ba sabari ta yala ayala siya ai ta ke doin ifunu musole ni musole muso nela nawro tane chini ngine ko ni meni adive ma nana fabulo afara le kuifa de male o ma fa afara le ko musole ko bandia ko nya la ka ko ndale ko ni itimiri tembalo ya tetasi ikira mo idenga te wo idio kamera ko wo do ngudu ko na ndo idoli kele idio loka kani na de nyeri mina ko ho kra mo sina ko le fede nduma woni si tura ibaka tura bila na lo ka boy ku tembalo duti aka menga na ai do ikandarote tena mena wole woni kuna hilo kenyanya fo ngati tawo ai duti sabari kuma mfa duti sunkuru ni no la mena ni haja braudi sabi sunkuru andara ne wala duti awuya ne ma ko wi bondu ya mina ko ya fara tu es de vola Ibrahim ne ka ne ma woni tu es de vola Ibrahim ya fara ayabla fara ayabla do dankade mala pala udane ni ha sagara mo ba ebro me sabari woluma nela kiso ababo fara la wati ari mina nya yelema na la hutala di rama tay janto dini do luma ko ndi nya pe sabari janto dini do sabari dimba sabari ko ni kamal nala to kenin be kilin na Fiven ala kule kuka hina musuila ila kumata wala silaja nte uya fuli nyengu ini wotoye ndala to abekili ala to bela ya sonti musola yangu sonte musuila sabari ba ita memo do kude la tombele ise yodo nde ka ke ituluma lo sa du ti ka mem folata ande ada fe ambi nam matu ya fo fo ka uya fo wotoye mama ma kuro bemre la kabla fadala nyini kalite ke islama ida mafo itara mamalika kuma memaude wotoye ali lele wallahi tallahi ibake imuso bana sara no ko ibra tonyo ndila do fadala ndilo wo few bara ben ka kedi ne ala sondama ni tenda so do tu awo numa ila de namo ke ba ko so no ko ala ai da yire fadala lo ai anyawa na fo to lulta ki fulade muso toyo ai dana tamini shuchi mamusulo sangara wo fo ai dana tamini afo kangu gamu de kusuma adi ita banyi watele do bravo wallahi de ay makona doni alala
kunanga nini wallahi kunanga nini afado to te fara la ngo ayo ko ka ma supra di bala mari ne gisu sumane ala te musoyi ni ndi ala yesa bare ali binya makare bona yeka banye ali ba gele me so boyika mari ne tawo kabine go lan tare kelenge ne ta ababla mamba ababla ne kro rafa nye da yetemba ba kala ba gba me kro ne bo onje fadala nda hanne bi de anyawa ngwaso nele ba la bi o ankwa so ko to ale ni ina la nyama masake mambo na edo kae mabula kadadi mantale menani ma ndike sama tere mba kama da nake sama tere bare sambalo ni na ore ado nyami kay no sinani ye ne de woro na nyalo telebra si han yoro men non imani si de nimbila anala ido mabili ni te mbaba sa nabili ila kuma kasi hapo juu noto mabi yefio kwanza nabili na kwa maile tisi wani mo jufo amba akara yeta medo ido nyama ila kuma sama hapo juu ore he nangene ndwale ado konde la wuro tandiro ende ile luyin kuna bakandire luyin ka do na yameli sabo la ndate fana ha abara se ha ele mbai kandara te butundi ni kandara ta defo se kwa mateo mun kote nsangura ni kona ro butu ngon kadara te oko mbida ta mala yemen kala di muna kodi ikande la mawe makoro Sabari. Agele nivo. Karangala wale mwikela kana kagba sifu ya mangba sekula. Mamari wasima. Eba ko dandala nyama kai toko. Chai wata ikoro kana. Sabari. Isi ya. Sabari nyaki la te. Ndre men kuma da ala manda. Ni barake lo boli. Ici. Fatino, atoki ajaile. Sabari Aisha Musolini. Forever. Ngui Musolini. Amfure pole di beko loya. Ele ka gwati. Ndara tolo nila. Muntolo. Tolo kasi. Ina gwati la mun. Mala uli kala mantara tolo. Ayata kabla fadala. Doti. Igo yere. Mai sabari. Ibra sojo ye ko musote so mena. Mo nyala munu. Afana ye ko keni muso. Ko ni ba muso ni kele mesoro ko yo ki fade madi ka tu do bula yo nam sala la ba. Wodi. Na toma woluma. Yi sabari yi janto diniro. Na bora ya no. Wati mena. Anyo te ko. Yimina nyadi sanse. Woluma. Isi dani. No ta tora na tan musolu kan so non konna. O fangata. Abedi bani. Anda bela dangi restaurant. Na la kiso abedi. Aiwo. Arilato nyango ya lenu. Duti. Ala kone kuka hina miskina ila. Duti. Ala kan kuka hina musola. Ala mafo fana kurana do kuka jita keke abakodona. Nafu nyefu anye sifari mendo ni. Chelmi da nya meyi ibulu nta ben musol jigol. Wallahi ni man nyanyini. Al ma fatin felen na man nyanyini.
ni ala ta de kesu la feri to nya di bangu ah fen kele na abetu ya le dia ha abetu ya ile la nola ngano la fe ile ka kay nyini ka menta mina so mbuso ibera tro alu le ko be dia donc il fana ta tro ne nta ye duti ta kam kelani il fana muso tro ne mama dia ibara blande tanaro kana fande mare kundire duti fe felen al bel fa ikana fe kundire duti fe felen ateto nanti na duti tu ya min fola nda fanye nda foi amin kala sariale jo ni sariale jo ibana lo me kana ni ka agba ibana ku ile bana kana ni ka ndi bana kin kaltama ifanan bana wole sariade wande tetama sangara mo bai sabari to nyone lali ale men ka kuma lana muso bana lolo ko ho sayro wolo kala tami nye kada utaro allo ne banko lo na miri ale odi ne ma kam la fada la muso nye o bana nore ne branche mba shiri ai se mbaro de aya wa time ala iso ki sutura i muso bana lolo wallahi neke ino wa fada la wolo waya rabba awonya ma fele tu fangon ai le tonyo na jamana ko mrai abaki tro fe jaman moy di nyaro kima atesre ya fe biya ta ila kuma tunya le lutite yo fe yera de kisi sariala man yo fi yera fe yem so ba ko temale Allah akbar kubaku Ani so mama. So mama. Nama si. Aste. Ibrahim sodu. Alu konaro. Odia Fanta. Darabe. Sinin dala mo ko na fonko. Mfuna bansa mbele ntaro benati. Kodi? Ina go bra dia nyete. Mbakaira. Mbo. Ye bra dia nyete. Di. Ko ni nen kan bon kono ya. E kala bundu fo nya bra ten na fili. Ko sebe. Nte safa la mo fana nye. Duti la ko nya meni. Keme bana brr fadala. Keme bana brr fadala. Feo. Afe kan ko le la banan do. Odi kede. Mbara denke kamerun ko le sura. Feo. Atanya ngini nabi, atanya ngini. Odu mai feo. Ile no ko yele. Ali so madan na kelu akumala. Ana ke siama ni bravo. Kodi? Ana ke siama ni bravo. Awo foi yere magbane la fana jilke kele me soko no tanya kula do. Aw gbanne la to be. Mba. O gbanne na nya mala le kalo. Mba wo senin fami manele ko. O ma benefit. Ikamaji. Asenin fami manele ko lo. Jilke kele wo. Anun toro la nya mala kele mpele kalo. Mba Ibrahim bo. Nyafeli. Nyanya ngini kunuma. Iwliro jade ida ta fekundo jade no tamai afonte musolu nyene ngera ka ken na do mbo di benfo nya yera kala kunna ama nyama ko muso be ta jamate feo mbo al ne nyamma ni kunu sudo banja bosilima to ama milaneka kan bosi ka dam na suma ha ka kena ba yin ka kan bosi me du sa gbenin ka ke foi makena ikobe mo di se boli ke diti afuru no le kama fo ke la toriya e kwando li sabarite ya ne din tan nin danda na folali to am flani na lo so Ibrahim nin danda wuli ro jade memba na to borro memba na to borro Kenya to di feo nda nyendo yera kala na la so na inshallah ika wadala mondi ya nyina ma nte we nyina ma mbake wala ndite mi welela mala na joni meda be awa ne bra folo ha ibra wa alle odi awa ba ye sala ne ro do sininde andi sori anya kete na joni meda be anti feo anya mani dudi la ku duba dam sin ya barada net afo ibi sinda imuso fana la sinda malo meme mululu ma yansine bita na la sona malin sura na ka sura la uru tan ni rankanto ma me ni le ka le fudu bi ko ni nte fo fola para ni ke ene kede etremi achatu dara ni muso bara balo bara ina ni mbalo krosi dia le ba kan ni bra
afo ne ban senda fu fara senda le ma fu ko kana boko akora kala ngia musa kelen wala en ko lola ina lambara abaka na le bara kan wala ma bin konye wa ka wa ba bara e bandara te sa ka mu kala ma asira woro don tere yendole mo wa gara law mu mana kayite ki be so la to fitrile mu gani tera to sora tera mbal bara ko bandara ke mutu mitaki kam ayana ndi naja wati janete nsini ndi makorna ko wati ndre ndi musubra ayana kuna ndi musukoro sidialo kanne nale kay fudu ndon tinta yora sisi ntara mballe bara koro ni ala tele ya folati ni mbal koro sidialo bakanne ha nin ko bara kana mara fe ibila mate adi basi ibila mate adi basi nala sana ma bi koro koro sidialo bakanne Ilaja kwa tami duti bara duti bara munai wata munai duti bara na mu basili le bara mu basili ne ga ko nyi basila tata bara mu mulo esiba ekame esi ayora duti bara muna akumfonye mara silande ko rambana mate dingbasi ndala ma gbansa ne ngene ko wata duti bara muna kwando ni wabambara silande kana ko juke utute kana dola kani ni masilana le ni masilana le ifana ikanira ba manyo ba sana ngene kora wota de mara silande kana yora dola kari anda basili barambo asati bere ndo wala le wota ifana ma dubre le ko rasini fon wani ndi wa ta ve du muso bra ko le te ba ne ga lo flape o le so yin kona ni wora o bra le ko jute subi dia butu telebidia wa basili taro basili toro ni la buli ni le tu ba ni la duma ba ke fo le tourner ba mi yala maso dron ka o maso duti bara na fula di mai akwa bara ba ban ne odi kana wala ambara ben fe elefana akwana do ha wa masilani de wala kudu wotike unyon tikela ko le watibili yoro watibili ke yoro sibidia wa wala kabisa bitikunda ko ka wandi dutibra kibakoro ba se disi fadala ili dire kan na muso fudu ni fe ka wangi bakoro bala don fadala mbabra besina o kumante na ndele ma de le kan no wadi to bil wana anka ulnyaye mbade bakoro banyo nyala nan si deninga fini dandai Nadia di Canada du dibradi. E kada yede. Yoro member di yewoye. Ni ka bobo ino daka ka inote. Nele. Sakaga ubu. Abi. Gandi kana ibu baba. Baba. Mama. Na paya bu. Biya bu. Babi biya. Bu ga bu. Isabari. Biya Isabari. Sangari nindi. Jaiwa. Fasul aiwa ko. Ai bra chene ko fonya na wuru. Kono be ala bra dum. Ndeke. Nam. Ibrahim. Albert Dumbubola kuma mi sananda sunan ko musu. Nen kera mama dinya na ku. Nyekebele ya ila mama dinya na. Ne ba kan ne ko sa rola dia sa ya rola tu rola kan ya. Ayi mama de ko bonna kuro. Ayi mama de to bonna kuro. Mbaka na kula to na anya la to. He so ne nya anu lelo. Ayi mama de se ba. O sebe ala ton. Inya fasuluku na kingidi yoto sida. We sabari. Allah akiba. Sabari. Are nan sora. Gogo dantan. Ayi tumra chenen to fo nyana wu. Maybe ala wala dum.
Voilà. Ai sabarite ni ka bobo kita kumala nana nani di ele chele ito tumrafo nyana kwinyo moto ne na teso ne kona ndo ile isira alam na la misikina mene danta mene ku kan ngasi bobo ai wa bla fadala ai ne te yin kala tabla fadala ai tabla fadala bobo joado ai tabla fadala bobo ai tabla fadala dan ka dabra bo da mamari taro bena aro tiena le atemba kan kana sen yin ko betu no bele kenen ran te fala lawri sabari wuyeluma fada la yando afere menele baba tuma ari sansi ayi barka wow Duti mosi bana ke si bana ya ale gutuma awa kai tun da ba wallahi nala to cheila na bu ne ka kwe fiu Oh, sai, però canila. Il pro. Solo. Aniche. Va. Amate. Grazie. Amma. Manna to waro. Bintu. Na. Ifa yemi. Mfate fadala. Nani mfakele ni ka nati adawo. Au. Fadala telefla le nai. Ha Bintu. Mfa yere boni kunu ni fadala. Na bara fara teleflani. Na tu makete wala tu tebe. Fadala ko mo. Na gisu suma ni nete ye. Nala. Imalo ko ko se gisu suma suma so. Mai fakele yaldi. Wala bara bu so be gisu. Fa yere tu bara sin na la nyame ma ala ba ko wo. Ada ga mfa na na te da te. Ko jate li bala yelati ni ma nyamo ndo ko Duti mungo. nyamo no la kile jene bulo Pitara ko yini mfata mo filale bulo. Ale le fumbe la bola kai. Am fata mane bulo yen. Ale le. No mbo dira fe. Kanya maloshi ma fele ni alle woni. Ni dori so do yin. Ni so do yin. Di so do yin. Bolo tesela sima. Alle woni. Ba awi wani tesenero. Awani senelo. Hadina abana na kuloba. Duti. Fa mo ni ne tere lati. Ne. Alle woni. Anya bona ne. Non ta fu ikora no kamasoro jama mo te bola ni labuna. Duti. Nya fa ya. Ba mfilale ya. Duti ka lo mengen. Malo. Men lonna. Nya feli. Duti. Yenne bolo nyame ma. Muso be ta ke mina latende. Alole na yi hankili soron su kella ko madoni. Silaji manka. Duti. Ke be gibe la jado yin su ko. Na late. Hali me muso bana no to sisili bule sila woma. Etelo malo. Fanta. Ile ne manyame ka lukono. Wallahi maran kale muso be ache matini. Duti atatende. Woto ye. Ubuluka. Ala ko kuka hina muso ila. Muso misikina le de. Ala ko fe men jengbe bola.
ko haklito la kunya hina muso la yante du kadagbele ma aite hina I woto muso men tala fa bara ku ho kana mose kana wodi bara yu ki fa de ma do wote se ben na la to bela kur abere wo fadala bangalo ile ne manya man ka be ke ake matene son kurunte muso la wallahi son teila banyi kwa duti oho awon maka nasariyata la tongo o wole dumanya na la to ibela baby muso men anya sanse sonu kono na ala kiso banyi ko ali mahame wala tongo iba fonya ma nyi ko hatene muso tongo fe wala toida ken ya fa kan ne ko le lagbana na sinema amalo ko muso mi si ba janjali akoka na jani akora laso mane kurundi muso lunyene fiti ni gara ka kenna adala ko ne amanyama ko muso beta kemate inshallah bado ni matunda peso nani Imam mulla kale nan ku fe sani suna ribe ka amma bayan anike ma tawa tele hawa ma Nimam kofi. Kenike. Alje. Kenike. Tamatile. Gracias. Nike. Ma. Imuno maya ni. Montene ni sinen ko di. Brani ni kani ni mela brake mrai. Ibrahim. Mrai. Oh, alhamdulillah Ibrahim. Etumiya. La frère la sa. Ndere bra ko rofille. Che? Come sukuro biya kala make. Sukini ma. Ifna. Para bla me sukuro. Nyo kala ma. Mba. Nina ulina. Bon, afloma ikalo ngorali. Imo bo kala ma ya. Nyo kala ma. Man ne ka uli ngomba ayro manoni. Jani ana ke flari. Nkunni le manyana ya. Ali min dala ba mara jodima. Akaro sabaji jani ndo ke ko nya. Ko bi mi tunuma. Ejo robo ba wole na tuna adu tono e ka ba be mi lanite mai mentona ka bon fe faida ninka ma pre o suguro tama ko nyambra tulele ko ka lafe ko ko afigero ya todi menu ni muset ila muset o de ka oloni abo so ko no nyami ntala se min kala ma piu ko wato finga bra nka se min ko nan tola ngana do fara gore lamfa urugwe ka jali wole ni no teme hante ni la ninka ala ba ne mara ki ta sudi okro urugwe ba ni la ninka ne mo uru tanu musiro neke yi uru tanu musiro ile be ko ile orokro ko semina duti le hangri do ma ni ala fe kadam ne dunya dam na luma han yoro min bibi ne ma nyo mam ne fulan ka fo ko musubra kele juta kitiro le bra wati bra le bra o masaye mi ne mo yefasi amasa folo le meni ala da bra yi Bismillah. Ne re jite ne. Ne temi. Be nyini kali ne talbra. Nyini kali taro. Ni ne ke bro. Paru. Fasuluku ulo wona wera tamba alu yara fsera. Ngalo ken ne ko. Wera atele nan ne te mai nyala. Na fara mbulu ntete fala. O ta solo kono ni. Na ta solo kono butu. Mba ebo wa. Ya fo gbonkonye. Ko mbe na daba atodi tiran ko memori. Kwa tiran no be ko ababa ro be na. Akafu ikedi ata anadi finjama gbuluma mbawli no ata to adali ndingema ona to ni sinanta la sini ndi tiran lo gula okay o kapsa so ko le menate wole wodi ato tempe neta nyero menani senji susumania ala wale banda na ya Esi ba. Ega na ko sini ne juma ne.
ayina falanya ko nyesuma fe kilin kitibi bili kile ka si chef la faka ko ka kanna dutiya la sabati hariyadi uleni sini ne jumadi ya tibi ko men kilo nyama ka karodia ko me bara muso kini juma ba fa salamu alaikum nindi nyolle na ti ko kana wo ko la suna e kame wala ala shisho yo ke jane na ngilo nyama ka ya ko nyama ha ba yena malo men bulule ne yena we mate rabbe nala kisho ala kan so muso nyumala mba fa nyama kan kwa menka au kala ka bonnika mulu ba fo nyen ne rosina ka foko musulu manyi ne dala wala wallahi ntelala ba muso be le komentane mulo nyama kanen de manyima la voy a ir grosso bukalawa kala na juma ko na hafe ayo Mbali. Ha? Sadikite. Warabe. Juma ere orandi kane korati. Kirin di base. Mbara ayi dubo. Ayi kasete. Ita sadi udoni. No dona me ko juma ro. Mbori? Kini fana moto le udi. Gile tun kasi aka. Warabe. Ona ndi konko no gula se. Baba. Ye ji ke soldaro. Nyo jumaro. Allo. Juma bra woran. Allo. Ma kono nyeki ni mboyo wa mase. Ha? Amole. Bora amolo duma. Amole feu. Wala nyam sunu. Naka fo. Ne muso sorte muso ram. Wala muso nkulune. Sonte muso la mitikinale muso de foka cheye ina muso ila Mbori na yekini mafene mara bona mafene awa bismillahir rahmanir rahim Mbori ade abene fe mara abene a cherali na kwa kini kainti akai okay akai hali mafo ila ka atutente so ko fana mafene inna lillahi ana akerale fo mrasa wa mba wajona nala kiso wi ko wajumare Ibrahim kuna ire nya dala ko ba ke fo yo ba fili Ibrahim kuna ire fo gene ka ni nyona to ato abrasu ma fo Ibrahim kuna ire almami no ni bikutuba ya kumale malene malene ba no kumala bi wodia nenenya keni musulte ano kinya ire le fola ka kinya fo musuka ka chebu nyanya ka chebu bismillahir rahmanir rahim ya laishi bismillahir rahmanir rahim bi kutubali krama seriho naam ega bi kutubala menye musobeke chika ka kai musulumi na nyame ka kai mabere nyame ka almami maule fo bi kumande bi fefe amaka te krama sangare ayo kuka hina musoila ku misikina ale musodi wallahi krama sangare ayre kenne yo mai flale tre ayo wodi abanda Wanda da tiema. Krama sangare wose nemfe gbala ba. Kwa na sumandi jona do mo iberana. Mraro gudan namnale. Ay kumana. Musuka kan ka tema bunya nyambi. Ko benin tenebo. Bedu la tikafo. Musuka kan ka tema bunya. Be fonde. Musu yi kema bunya. Wo fone ne musu yi kema bunya la feu. Mafata. Duti ko ke na kinni. Apa duti nya ko mantalla. Kun be ni mina. La ko fa duti nya ko kun teta.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Chedu kaka musul mena nyama ka albami no ade tay lale ka fo ka bolo bala few ka wore bre nya be fo ko sebe doti wani emso soro na la ne kwa mankene de na mankene ne basi nyine ka dama wo ko suma menti bi ne kwa na sumande ko jama bra se ya kwa na sumande Jankaro dimbali ne bonne ti wa alaikum salam marhaba ay maji amba bismillah amba swado amba ay maji makanta kome ndo Jankaro le kiye sumanu makonye waje Sumanu wala malo kitale sinin kunkurani malo kitale tanya wa malo kitale sinin kunkurani mankene ndala kanabi doti ako bolema Jankaro le fe ako kama setibile kala wiya lodi Allah ne nyame Jankaro kul ga bele tibili ko de tifu wande ay wakili kwana kwa matibilike kwa mko Jankaro Allah tiso ufola nye abane ne tibile la kasadigi ne ere man kasadigi mi kana to wala jumaro kwa wonne ma kwa matibilike wakili kwana anale asuma yiri la ina tenala asuma yiri la yana nyere no sadigi ba ayo kuma boloka nyere no sadigi me mina kana to wala jumaro suma mbane ne kana yira kana ka sadigi du mangami kana to wala jumaro Salam alaikum. Wa alaikum salam. Salam ba. Naam. Ndike. Cha adon dinna. Tarase. Mo jumaro biba. Wara le jumaro. Ila sarka kule kake. Namu. Njero to bara diandi. Namu. Ila sarka kule kake. Namu. Nani? Obra be kakale. Abarola. Madam na ere muno. Muso na to sumun. Ele dima ba ko roti bro ma ele makana ya. Sangala mo baba. Woni wale akene. Ele mala ba. Ele wuli doni Mala tanyo. Ele mala kitale sinin. Afadiki ni papa. Wala. Kunte to. Wala. Thank you. Mara sisa kanata sula ni mbola badala yi mse tifilika nkunteto na diti mangene ay to kuma bloka sa amanchene di ay musole ba ni musole ngwa no tibili kala le somada na kinini ni ala tena kinini ma se tibili kala ndala te algela brama lo yenya ayo kuma bloka wali afanda ya woto temba eno kinime tibila kana duma kayira na alabo no mesadi Duten nala te matibili nikila te nimo kuma bloka mbolo di chima se ngona mviena kinini ala boy sa eti sebe nyante mune malo ano kini tibila le kana duma kasadigi duma kame ne jiba ko badi wiya faye ma tibili kala hey bo foko se ala mina he silana la mankenne aba wala ta konya nyina silana la mankenne aka wala mankenne akungula he nyalo akungula silame ala mankenne ni mana nakini ne mulo di sima ngwele nakini ndi anim fa fureta masari gida ma fa ngwele kayemna afana mina dile nyalo kunta garo ni fole musula tuyele musula kuma tuyele ni fole tuyele mama ile bulu mama bulu ni kaya ni ko fale
ala makono ayin ka fa to ne ala oh mun ne mu fala ayin ka fa ko si ji ay do ja ay ni si mu do ja kala ala ko si ko la ni fa mu ala abu asanya ma ay ngena ku fal ala ko mara wuli awuli ni te awuli ni ay enake julu ayasidi julu ya ayasidi Njani lela hey ibon ko da yimba of amen la dolu faka yan wuta kilinya na of ita ajalado ba ita fato ya di kodi of yato musuma ko bra faado no tele buna no te kan ke fato di la ilaha illallah ala mananta da alama mananta da alani kilama ala kanji ndo tinchende gbe ka faado ndo tele buna ro musuma ko bulo kono nte foi fola duty ibrani ni mfani suna gile la tin kol nda ke sadido seida min pra ne ninka mi yibulo sibirin koro musuma koro sunaji anin fa fulete dami nte ninka mi yibulo sibirin koro nte anyana ko fale no fato kodo ne iga ne mawle la iga ne mawle ninka mi yibulo sibirin koro dami pra ala iga ne mawle ne ninka mi iri gbali yela nte wala ndami ala mranda gidira ala ma ala min de manendo ala me la shedama muso leke mabada ai nike adi kamate ai dona ko brabe ka babla la kuduna te sona da munin kela ha kudum brabe ne mbali braba sadi nimbole anto dalima to mala da me alubulu Naudi kuro. Ni fanka mala ka tadam. Tadam da. Mo min ta haklika. Foka guru le ka do dem. Ne ma benen fadila ku. E ba hangili soro to fara kulibra. Naudi ma. Ha? Adogba. Jankaro ya suni. Fa mai. Aya dama ko sabe ha? Ile sabari. Ne na kuron katisen kan do dem. Mun ta ba to da bula duk so. Tadam ni kela. Adi min na la so. Duty. Adi te sad nemi. Mon sadi yena no tibila. E muso ke. Odi afanta la sadi tubini taindi. Sadi lene. Sadi le. Femena sunaji kelaro. Ntami. Ninka me ayibulo simirin ko do ti seli le ni tele sabale te madamu ni ko ngwana sunaji le kan musuma ko sunaji kana ko duma ayumla la ila kabusu ala kala tele sabati do mun ngene hilla ngene ko Right. Tu yele. Ala. Mankele. Ami. Ni mami anti. Ala. Ya sawa. Ala ay ka sunaji dum ma haketo ye. Sunaji ma wali. Sala. La ilaha illallah. Ala. Ila musu fudi. Ala. Ila.
Sunaji. Kabako. Et Allah. Ele bolo mamadi. Sadi ko Sunaji. Ana passé le délai La ilaha illallah. Allahu akbar. Allah. Ko fadi bra fa. Ay ka Sunaji dum. Ne ma men se Ay ka Sunaji dum. Allah ne fadi wakene ambolo. La ilaha illallah. Isabari du tari no ya na ala no ake ha. Isabari. Itu do munike. Wai Allahu akbar. Ale ma sadi. Adi no ya na la son. Edra. Sunaji dum. Allah. Allah. Ma bitaye. Kako. Mako danan. Fa fa le bolo. Ana ce Allah. Wai Allah. Allah. Tuma gende ha? Magana de. Ay sira alam na la kam suba ko Sunaji dum. Magana de. Ma haketo ayi. Muso fulin no se dila da na kadi me kuma ku Sunaji. Muso no free for abetunya. Tunya le. Alima. Isham. Ramasi. Ati. Erashi. Amasi. Amashi. Nangi shobadan to boni luti varale. He, luti la jankoro kombaran kono na fili. Utafo asata. Kiani kan nyamma. Tata kiani kan ko ndamina. Ambe gisu maran ke bra. No te basli men tando eka. Ene yere. Ne on tabele ko gembe. Alama kendera ma amina ya rabbi amina e baba fadi be bara wala ani do bana alama kendera nombro ko men nyamma shono kono ya ala kelen pele kan ala ma falla kendera ma masa ala kala kan ke isa wodi amina na dete awa ba samu awa yedin no adame Duty. Ibrani. Inyanna. Ikala fe nyuma ngonan. Mba mbo le melodi. Mbo. Nyentie gi baila na nabi ka mbo bani be karo ka di me ido nado. Ne. Ili. Ibu ne. Ili. Nin ka da mu yibulu simirin ko do. Duty. Ni madam. Nkobo. Nte ko nika demu ile gbalo yire la Alodi. Ino ne lebla la kuduna Fato. E ka ne mako fato ka fado ne chene maro Fato kodo. ile bolo uri afanta ile bolo ninka tiro onya yena Ngira do ma ndi dogo da kyani nka sembo ibo musuba ko do bo ninka demu nte yo ne musole nom la kudunale ka fa don kele maro mranda kitire alama fa malala de na mara jari ni ngora ba fere ni ko dalo ika menya fasulgu adi cherige ni mo ila sansala tawado a ko yoro men adi finkeku cha dunya mani ko ni mani de bebi ko alala na to sinne kev neku afira da lengilu tori to kudi makoronde na ala ba kesi bikile ni yudu mo ekolo wo shanta julu to la kudi ilo de jalo mala kana julu ko desoma mo ni la nyama fu kudu kile da che ngona nombo mo fana tela wuru judo ini ala mo di no pasan me ni kilate ni tali idala eka duti dangar ko me duti ne tun tɛyan ne doni ya suban no malon kana duti yoro men do bi akudu ni lati alhamdulillah rabbil inya le labronda che ko me lan ka sukuno ele mulo imo ko kele utoy
walu ko tene ka bala hina sai banka men ka fangu duti fada aye fana ye kudu ne labi se wadani ike ni nikaltado imne rekro he Ibrahim fadala ina da praw na frodo kwale fana ta kudu ne la ko ti Ibrahim kudu ma chatiti idi dinana on ko ikolo men mantrene ne trafe le con fana wa nya la duti kanti kudu na ndeke wulu mantrene fana ya fela nya wa ko se duti ma kudu na wulu mantrene nya no tan fela ma amabo aboneke na kenere odo wuli jobolo ma ikita mekela fara la ora sabani ki ko isi akaite ma che mekela no rawa monsieur la bondile sili soma nina nina ntamo la wuli koko ilo de na de ngilu ko kai na de ma wuli nanya bo irin nena nanko ele jam mara finye ikalo iblo ko le jadi ma nya yep nyolo iba mo yelo ko mulu pasa nyolo bedi Duty. Mafi, nko muso nonsi nila nyen kasia. Mafi nko muso ye misiba jengeli. Ako kana jana ko na sumani. Banda muso nyendo fiti ni. Na wule yele kale lati. Na femme ndunido idunyal bana bi faadu budo ta yara kila su me musula ga femme ndunido bai la faadu budo Allahu akbar ya musotelona Duty. Tamasi. Ayen simple ma. Duty. Ayo betu ayen simple. Ala de kiti kola. Ayen simple. Simple. Ayen simple ala de kiti kola. Ako. Allahu akbar. Duty hadi braf sa doni. Famal ala de ko be nya ala yana de kiti kula asike afali le brapo jankaro minde ala brapo ala jankaro le famal ala Again, Sebar Kilima. Allahu Akbar. Rama wani? Nam. Wasu wani? Nam. Karama sangara ta wani? Sangara? Nam. Ma ba alita. Ai sabari. Wa ba shi duti le bo. Sabari. Sabari. Ja ai wa fasul ko ko ba kwana. Kana amina de. Akili. Ya fa kunne duti ko kwana. Anan soro. Anan. Ma ko sine. Eba sha basiro. Ese ariba se. Dutu do basi lugu ba de nya man ko. Kana nya o ma tin. Isabara ma. Na taje. Adina se. Duti abana ka. Anan basin ne fe. Abashi bunsanon la ma to. Brana. Fasul ku brana. Anike. Anike. Ne samate. Samate. An fiye ni siya. Tuti ado nguloro gbere nene nye nganto man ku shi ne tambi yeshi fulom ni kasula ko mo maja e bulu ni la to ngwe men ba kletisi e mo se flana na tene Tuti Nyimba nka wala man ku mo se flana na tene
ko ni ala temala ni ka ala mina fana Mbori Isabariba imuso fulana ne ba imuso fulana te ni musoli ifina mundo na ite duti ni ala masenyima ana ala mina lele ka no ne sanjan jufe ko lati nka ko yata mtola ya hata mina kasila anu aidi kele farado le ba ko di kala malo duti Mbori ini kila bate ina mande basi imata kana ila samba kan fodon dula Mbori don teto nyafo fachiluku ne nyafo kiba ko ya gbele mai tan nyafo su kana ko moma duti meni a fo mulo su de ko da ngo akiban kiban wo branye tout est facile ko sura kere molo gbesa la wala facile ko tout est non te ma gbesi Mbori don teto nyafo Isabari atutinti yayi tini yayi ni sibajenjele di yo yayi non sinedi kona makona Duti anu danji lele di so men kono Taro Nimina ma kudu la to Ngiyamna nyimina keji onko mai afodo Duti keti ulla ngiyati ma afuna ngasi ke ni ma gbesi ni mi bla fada la yibulo la nkoro afodo nguya susu ni ma susu ni bla fada la ni mi bla fada afodo Anike. Ma. Anike. Kaba ina raso ma be. Ai bara no wuleni. Kona ila ko gele na ali tire ba bo kata silan sala ko yoro menene beba. Nyu kene pe fale ne tesila yambiko. Inshallah uva. Aha. Ele mamari. Ene fuare ya men wuleni ne kele ne. Kone ere lanna ne se ere te no ne se. Ne yoro menene kone ne bantole ne se. Ka be banka ken sawudi. Mba na ka mafele wurala ne mai a chenya ma kon kran ai disa ya miko ayo mende nyo fali nda na linyo ile ke biri kusobe yefin mabo binu mabo ko kusobe nyanje ko sankana ni na wo sanima ekanye tia mabone ba ibulu me wori ibrati yayi ibrati ya mabone ni mi hakli si mulo di sima ema bini tia da fara bolo
Eso. Amasi. Ipo to bini. Moto na nakoro na. Nakoro. Kanati. Aha. Adi ila fendo. La tanto ndinse. Iba se na nakoro. Jaro. Furuto. Kolo. Ba. Abeso na nyina. So ma idem so la wanya do ki akira ke la fili. Wodo didi anya. Wallahi. Ni ki ala isra. Awa. Madi. Ana kela ko. Lutila kenda yao. Malo ka kenda ya bradi ya. Musai tu subra sumadi. Andala tandu. Wallahi. Ne tau. Kafi akalo ko duti bra kenda ya. Ule kenda makaira non ta tumra keta. Tumra bala bela uli kalalo. Kono kafalo na ko duti bra kenda ya. Abra laro le. Dususuma mene kamba ala ma dida musubema. Anta fonga alhamdulillah rabbil alamin. Moto fo alhamdulillah rabbil alamin. Naslimenta naka ala lolo. Soma dinna pasi urara dinna pasi. Kenna luti kenda ya. Aba famma butu pe. Bima luti bra islam nambolo. Ba tindu. Ya wole kala. E kalu kono. Ko luti kunto. Ba to la ro. Wala kenda ya ko. Alhamdulillah rabbil alamin. Amra kanya. Ala duti kenda ya soma ha. Ya dinna wonya bandu. Awa. Ame soma. Duti ko na dia lambo. Wasalon chomo. Nam. Tia kudo branda kono flisono kono. Nam. Wallahi tallahi nama nyanyi no ko mako. Arike ansi kumya la bana kodi. Duti wasu yoni. Kabako. Keta su ko me jamana kono. Ne manyanyi no man nasene behe. Mbuluta kuma. Abere la bana be kongo de lo jamana kono. Woro mbake. Abeli kora wodi fitina le. Duti. Nam. Ina memfala wodo tunya gbele wodi. Iyo. Koni ko were na yuta sufuna ni. Memfana aju wodi. Few. Wasu jumandi. Wo mendi. Yiri balu te menkela na sokuno ya. Yuta sudi. Amba tunya lodi. Ino tunya yere fo. Yere. Yiri te. Fitina la dundi. Ka yiri te fe matura noro. Ali jele juba mi lo ni ko kundo o bralabi albralabi ba se bi ko ne o akun wole tra sutura lanu ko se la sutura braba akun braji abra no ko te dutu imalo kaba duti nam duti nam ni ma hankili ni ma yiro ma wala duti angili breke senga gemo angili breke fuka la toni fuka toni si breke wala duti toni ka si wala memba mena ko karamosina kakaba si akundo kana bandi beka kala tene Nyankale amante akun yoro mono na bente susuma ne ko idom sole tatibilla bi ma yeme kala ay suma moy bobi de bo kunu tama molubo ibrahim kudi molubo wa senero ko ila baraka manim ni suma moy bo ko senete kala mala a fayra woni mi bane la katibli chakunu wala ka suma molubo ali kamendi noma nka wulete bi safina gwanya le bara jira ka wode ko na katibe ke suma mamolugo ali ikamendi ma nka wulete bi mawadi na bara mawadi mfa bara yemen kala eto molo na ba yemen kala ngole ngo suma ye molubo ma ya faka munyira ka na konta ala de tunya dem gwanya kafane no suma bluka abrasa na kulima ko ba mo ba bibo brabo mo ibulu ko ka do ala bulu ça fait yafa ka do ala bulu na ko lo fodi susuma su ko no wati ma ko bulu flito dama su ko nya do fana ma de flito dama di ça fait wole bon mena cha da nyolo ala ko ba di bola chama nyolo
mona an dawlo man ko fri danay ta foi ka basia sabari akenandi mdute mo foi kala njala banuma kambasi mkobe baraka dadi makobi kala mi makala sinu mfambe baraka dadi ema foi kala ma foi kala yo nego sofali yanke na ko alwo fada manko alwa fayo kunde ko kwana sura ikudo ay kana prim pawde ayata kana kunne ko kwana sura ikudo ni aywo kata kana fankada kutere Konko Mbadama te kodi iswamo aisha duti le nambia ni boku yo wa kojo duti kwanya fanya kuiwa nani duti kuiwa duti kuyo wa sisa ema kono ngi my ai lo makono allo di baraka le hanyo ilo makono ai makono ilo me kale baraka le ai ilo la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam alu fasulu ko ka fali nyefo ku duti bela ilema ntiala la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam Mbadama dite bo duti ma kono nagu ai ma kono nyana fele tar nyamulo fele ni ka ke menta fele ka bo kuma bara be mutu duti ko kan kanata note agba sambra wa wole aka fe ka bo ina men bekerati ya wole duti ko kan kanata note sabra wa sambra se jannu kuma keso ntumalo ntuni to waro yi kalku la ilaha illallah mara trambe ma fuya ko nene ka fo kuna ti yelo ni ko ala mo mbaran anta ke mramuso kuna abane ni makibisi abane mamma fosi kala ema fenkala nkambe baraka dadi mamma fosi kala duti no wallahi albarakuro le badi musulma sangran ke mo badi albarakuro le musulma ku mala to abana ni kalidi ka do nan ba nalun andara tumamena ole ko to kon barakuro kana wapon motola kuro pon wasulon kidan ni sankran nan ma fada mamadin tuyi afwan ilo sine assalamu alaikum itima do ne kale itima do nya ke koro ta son so nya koro to law yani nya kuma ni so malaiti son to wasulon ni fada ma bada na yire lawo duti le ka kile ai sabare ka du kuma nyabo ko na ma fa kan kwa wa ai be sabare Rama yo musole ni meni kuma sunsunba musole biti ano munkelila nino abasila nele botola tuli so mango nyawla sinero ka foni nyeko ngomba yemenkala ngwe ja ko ye tibili ke molu woto na sinero bita wo molu bokosobe bo yelo kilel bo ile sinero ko ni nay mi fa ko ay ke bara sebekala wotu ya de o fo molu nyama bandala bana ka ile na ko yusi ba janto ka ile na ko ni manda so buluko mbari mbara wiyala na de ajira mo yande awuya ana wuya ila na wode ike wuya isere ala mna la kanesi ni to ka fi chema ifudu chema ko wuya akwa ke lele modi
akante kimo kante kime kanele ma kanti la ma de isabara sine kanele ma wasolo on wodi muso furu ni mulu muso furu ni wo kama ano ne na wodi sagara mo ba ko di o kan wodi ba kwa nyama ka be ni duti ni fola o fo hasini min kai ti tala sawla Panama Iwuli Wuli Ngwe wuli Fani wuli Ngeni Marala la bodo bo men la ni kan Wabu men kene nyanya ya noni Anu ina nane re nyanya na Nana la men la ni kan luma wabu nka Ukaju indi Kono makono Yifone nala Nimina Dutinya la nyatola na la aintola ye. Timba. Afudu. Tani ida. Ida. Tani timba. Timba. na momo na kanasi kuntole ntola nkila ifara make garma moti imakan ku kuma fo ambele ya makira ra ko to fe bibi du sa gera bi nko pato manyin kwa yesu seme labo kana se dem bati yere do ngala o ma do kunu njo aye bayi wa tamanyi ni dia nyere nyante na se dem bati wala mare masa malo ko fanan sine yero min na fana wala ala inna hankili do jo fanan ka sikanye tenya kasile baramba wala wala na dina kanake makuna munjani makumba isabari igisumage kuyi watu ami ngato duti barale kama ji wo foro kuyi watu duti barale ngato duti barale ko ma fene ene kale bila nal nyonna watu duti bara wolero ayi ko no ko duti bila mano akunu na ma ko kelende wote kaja nyofuye ama fa ko duti bara kende ya awa ba ke kende ya mindi duti kende ya ni musolle kama mense nyofuye Allah ikan ko manyenyaye Barai. Ni wara duti bara duti kan ni ratimbang. Kan na susu kan bulu membe mo anka ketenya. Kabako. Nyofuye. Min ka fisema. Iko se doi na. Ari. Ezoma. Amati. Aha. Amba. Ateluma. Amati. Mungelia. Tenenke. Ko na ke bila nal nyonna ka wato duti bara. Hali mala dioma. Akekela yato yawa. Awa duti hankali do osoro. Ada susu. Ada soyo na subala fara amalo ko hankali do man katemi akunu na maka amanya atemi akala ba no wole be fona akekela nge wutoi nasu afa mon kasi kamen kodi tuma da mame ha wala ka kenne kan bore nare kumbe ala mbanyan ko se luma iko se min ka fise ma wole ala Abi berapa? Ali berapa abi? Mas apa? Ali berapa min sudah abi? No pro sini. Da kundo maba, ale berawa kaute yang ini. Ama yang naba? Kita kini nama kini ni kan? Kita punya.
ne tele ai don bara abini mata ya na da kun do malaban fui yanno malaban da kun malaban fio ai kan wala yan kan wala ne de de so na o ada ne jere da na ko do kan da dan ta ya manambara dande kira mra bolle londia na ko dande bilaro wallahi ay do ta ele ma ele jere le manne la fewulu ay ya ba ya ma ko awa ma bi mo ya la sa ta wala ma ba ha ya mamma che so di mare ma ga ci tale lo ba udah kan ta boleh ko ka diga ko boleh mamma te kede ada ni so be ni la ya ta dabe ya na la ya go ya mun ne fa ka ba ya bala ya ni ya Ini sabari. Ha, ya ba. Ya ba. Ya ibu. Sabari. Sabari ya. Ya ba. Ya cuma. Kuma. Anda ni baraka ya. Anda ni baraka ya. Mana kele. Aya na kuma kwa jole. Ya da raja nini. Amana ni ka ku. Ise mara. Sabari joyi ama ibara ni bara kelo tila ikosa mosika na ya joro ko rafu ajali akandu ko mushinda amana ni kana baja awle ko data ku abu yipo sido kabala usaba ana ni baraka ana ya ni uya Alhamdulillah. Sate? Chipinta isi. Kuruka di. Yo. Tamati. Alhamdulillah. Sate? Sate. Aba. Ade duti. Aye, sate. Alhamdulillah. Nti nado. Bravo. Bravo wala jaro fedo. Aye kan na jaro sakundi. Ma ajide wodiya. Tamati. Sate. Ade. Mungane. Ko yude. Ikalan ka fulu. Yankum makoyila. Ko sebe ko fanya ulu. Iko fo. Kama sono idin ke la kofe. Duti. Kalon ni le ka duti kidi. Ka fanya na. Ngo duti. Ayura mendoni. Ngo kelu ni bala gbada do soko. Bayo kalama. Nkana na ko ketal ma fene. Amana kuma me. Amana. Yo. Ko kagwala. Adon soko na ya. Adunyo le soko na ya fasai. Ko chemeke. Kona gundu fonyo. Wo yile. Yo, ala la telodi. Ala, mbele buyane. Fana ka miriya dota. Kone ala kalon kila kalon. Ninka ke miriya yulima. Masa sani ka wolo. Ala kolo. Ala ka molo egede. Sika todo. Ninon ka ke miriya nyuma ale fana makala amasoro nde na sini nyesi koso. Ala fana kolo. Allahu akbar. Kwako. Non ta yoro mendo. Fata do
fato kodote hali kundi mun gbele na mami na kabako kono tama silama ya fe kalo kelma so kono ha wala kan geli la gbadendo kan den na sininya si khamisina ke dol bara so bila kayela ban waro afo ke tre sala misri la ko bi fadaman ne keda wo mo folodi bi mo wol wawado hankili sira wala ma mbara denke cameron borol sorani wallahi bro obrake fiu bon ko kana la bala odi afanta ido ko do miri iko ku haklimaya ba Allahu akbar nake nam nim manyina ale fasini abembale noro ko sobe ale fana den ne kan ka sale fana noro kono bota barada ale barada men kani mba nombran kulu fa ditu barada men kani ko teben wudo afale bonso na atoda ma bonso ndi o teben fi duti asron so no kumale ne to da jahari ma kumale ba wole nake mbade ka ala magbe ka kila magbe mba ki magbe na ala sonda ka demenka yande ya duti ma dia nya fu anto furu rotanye inshallah mala wuli miriya juma basite odi afanta ubra benka kedi mbiri la kuma membra amina fana mbra mbulu faydon ko muso men hakili sila miriya shuma wallahi muso bra doya ko min tu bra dam dawdinu ni tremo la ton agundu a dure nyam fana tuntin kalama ko doku ndiyo le fen tuntin kalama do yuti ya chana nyame wole ma foi chala obra be kakade miram so nyame foli ini sabar leben muso kakane wati be ki ke punya ka punya nyene sunu tele kale kem kusebe kuma siyama ne fulu wuro tana kono kusebe wete duti muso fanin babana bidene kuna kidi suna na farlala ikema ike bunyalali netun karte kafo ala flale musola ila ala letre ikedi aite wete fiu yike bunya itamena mramani ka kando ko musola kitabu la dindi ibi ke bunya kili ke koro kadiye kenya wallahi deni ka tiledi aite lali le bene musoma ni mila ite de nyana maso ni mila idente braka ni mi ke bunya ikote be musa hanglima yi ke bunya lale yi kele bloka ka kele ke butu ike ba kukukila yala bunyaka ki fana se ike mabona wole dontu ikoro ki kobra ka ala suisho nyama foli en lamso wole wolum mana gemilla kumame barame na obra dianya ala ibaraji amin ala ayte ne bonna yesu suma fako ibrahim kamena haklila ikaji tanya basilike ikana jite la de wala kam sene antu walko muso ji bati afudukela deka koko kabuto data robe tebe denu karamole moy bafla abi moy bafla silama kakata makoma ifane takalate aitene hali ala suiso aye jonyuma di dinu mo o jonyuma do mboto ay flala dele do ala suiso kosebe no menu fala ibrahim nduti yo kanda de na ala son wodumanya na ala son anyongore teke mtu ma yuwe wasa awalo askeni ke hamba ama konike kubarka jawara amba kubarka amba ma duti naam min kenya min tido naam akenya leti tabarkala mo temuso kedo yala musonya na abada womanka kiti kone mbasi muso ni kete ba duti ne kuma kele fanya na pengele mpeme ni se kene muso la kiti la fola kele anya dole kala adurbe na dolu ye muso data ko ke data naam ko ne kera fola ino kele nya mintu akenya le tabarkala
baya mte muso yimbara wabutu atanya roja kama abada atuka yala kimila nake yana to makale mo makanya ibo ka anyana anyale roja ya baba atobe la silai ale menkula amin ala sinikenya amin ala hankili bere lete sagara afole vakatinga wasulu jomo no mu yela woro adi vakatinga dise ay ka nyame ngankante wole atise bola inkan duti wole gbuye alle wole mo nya ke la tene butu akale mala wole kan nya wala tene sila ne kamtu dise nya fa ko sena na koro alle wole ta ke ele bonkan ayedi akan afisa afisa ne ka so ajulu brate ni ma wa bon wole nta to yene ni o ko fisa de wasulu logo kuma me gele madia wasulu vampire wasulu adi basarate mba ati nta minne ya se misro ya hantara nan banwo ele ti se bolila nan banko ni tangina la ko wolon kanyi wol kaydi wol kanyi adi ke sanate grase amma wasulu marhaba zangra nam he ke dutila ko nya dibo he wasulu wallahi duti ma kende fi in an fala nya men kan wori tun ya lo duti man kende fu ba na kulu kala ne yana wannan gite lalala duti la boko falanga ibrahim duti anti hankili kile mafi iba jola dale wala tiya nya kuma kilan fiye nya men kan ne kata boda uzuli reta ba iba fi kuro piro ai ba du kuro pidi ai reta na le muso ka sikane bi iron ka lo anu turo ko lo do no harje do ya ko lo di jama ari bar do ya wo ku bran ne so nganya men kan bi fala men ka assalamu alaikum wa alaikum assalam wasulon jomo adi sang adi mamadi sangra an so ma tatalla amba marhaba mbone bira leti kentente tra wani daba ko do bira ila fanka ba mi bulo du tulu feo yen nsinkala ayelu kono do afito manya kwa du bulo ba saudi ba nse fulo ka tile no ya ahaba ani ke mba ahaba sangran ke mo nam ni kila ke nyemen fo dena yante mo medla wadi alele wala wadi ika kokoye mansakero wati na dutiro wati no mamadi nole ni ka nura gbeleani beleke gbera don daro mamadi laro ka lo akoye le manenya men kan o mandanu la an ngari barado fi ya lo na mema ko na harige barado hali menu trinya de nyadilana ulbe bi bando si ndi terba keta bela mbafo momi mbana kuma fi hadi ni iba futira ndi di falana kontenti yere adi jajaila mimba ya dada ka mena nesro na wolo nene wala nyala ko sulukuro fasuluku kile abo ngo ba jamba songo tuntan kumulo ngo ko suluku ngwa ya menkani ye menkala ite jamba songo no te ni ka se lo mena ba nele de yala mala bonna ko do kabe ona sisi bawo doni mato antulo gbasi ni kila bale ka fali yana atra ninti nam ngo se lale ni alate wasulu nam anni min kala anni hankili ni manyini memma nye ko kelen funyana ko nya hankali ni nyin koma ana ko kala nyana wolo were ta uyuma bedi kabaku kene muso wana bara ko kitilla amma ke bila fadala amma kuma muso ma aka beta funye tefe ka banka ibila yewa ni man wule bere ke kan lo ni koka ngbo ma jama nya lego ma ne me ke idin gban so kono ko sura gbe no maslande mbanya mengala nyawu wule kan lo nsenka minti ben yo atebe siro ke akela de fala wile fala wo bekala le ke kana fo na muso ngana di wo membe fo ala beta fala so kono
biti yala man so in kono be ninde ndira no don kilimi ndabe nama nim fanan ko fama afana tra di so embla ba do ka do lo do mulo adunya dia banalena musola jamana ke dia banale Allah akbar koraya barana ngado kilindo ya musola sungkuru ya dia banale ya Allah akbar dunia ifila dia ifila kan ka wasa dunia rosane nyole fola nimbo kokola tamini ali buni yeyendi mota senyo la kokoroko pore ado e ko biya twin kane pore ta kan sigi suna na fadlala ambra dunia be la o ko te mamen kan yo donc te mamen la ko sabe o keda kono bakenya ya kan nin kan killa sai ko mandulu ma mai bolo boy kan kan fo gitar mandinya o bolo ka sene enya be ala masene do barake ma pore isi ni kole kan nkama oroba silent ko kan kono alala e don kin fola kala tolo malo e kala konne bisu boguma kono nke sen ka gitar ndati la kula tenya na foidi ndo wole fa bicho ragian sen fasai nyame to fara do ba kuila o kera le ndejere milo ba nyaila tere filando ngo kera wati mina ima soro nyere fo ma fen fo ya kalama nya kalama ma kuma danti ina kula mafana na nyole kalama atefo nga kula munada nko gitar la atefo ya fala ku munkele ile kanu ngela bansa ila ta bosala dinyalo wala se dande Allah ntenda shuini Pore. Namo. Naba. Mungiani. Nambola pendele natu. Namba, ndeko nka pendo bla sanfe ambe. Malo, le ta ira tina ngalama. Anande manyin nake. Nda solo ira. Ntolanya. Ya papa. Ne mafuye. Mafuye. Makono. Iuri. Ajaro. Isi ga itoro mama. Ajaro. Mana ibasla? Murola. Ba fana tala de. Ndi ko gida la sai hankili tamma ba wata nya fula biti ne. Ni ala sonda. Nyani. Ijo ba. Anya male. Kala gida. Ijang. Jibade bo man to ala yan talan gelay. Ndande na gelay nya. Ina tala lo. Ntala lo. Ya fama. Foi time mona bono fomba fa duti. Ala nya. Ni kuma wata duti barale do. Awani nkiti. Tani yana duti bara ba de bono nyen le ko. Yani jibade bo man to ala nya. Madam bidin singulata. Ntala nya. Nintamel la fudu rotama intra di fa abitaino. Ye bora bo kan wol folane ma kunkere ndionna. Sin ko latuma do ko bolo fili da dama. Ne wala bani la gitar ta ko bidiya ya beke. Wotima. Wotonne mati. Mbakenna ko koror fola ko bi dala do ado. Na ira kala ko ile ta kula. Ndo fo ko ndo alanya. Ile min soro ni ndete do ko rokunu. Gane ka sadu ti bara family madia. Anyon tetu. Ejubate. To alanya. Ikalia bayo na fanol akabe ko se ka jai koro ka pase fana ka lai nka men la be na de wole wi
Na kusa. Mana kamsi mapeleke na kunkana na gitar. No. Sangara? Naam. Kuma ino mara dula fobi? Mun kuma wale. He duti. Ko mente fuko. Ko mente hunyana. Anne ka kan ko funya bi. Tuya lo de fe duti. Ka bo fama ya ko idun yo landi. Ko dina ki tro ko dia. Adina ki to tinya ko di. U ba fanu yana dan ni la fi amma. Kidi. Manye kuma kelempe funya bi fio. So to lo bra mina kafa. E ba se dini la semrodia. Fado na le dutiro fuka bla fada. E ba se ko ro ko silala. Fado na le dutiro ka bla kudu. He o kuma bra ne bobi. Ni kila te Sangara menke ne dutila wodi. Na tunka kenna. En kala tikele la. E ka lo benka mu agbele akubele ya. Anya so ni kono ya. Duti be maka pama yake ya. Afaka fama yake ya. Aleta fama ya teleleni. Na foda kwale na urutanta la ka do musumeno ku ka wa ko soro akola burun ko le fo ni wo ka fabila le ro ka ban han ka bila kuduna afadil temadi kona tekenna atekenna la akoma abena le ma ko di be ko ti ma ni kuma kono na ka fo kunkun gense na wodi no te atebe ne mo wallahi ni alabate duti ni ma kula to musunina anta barba sunun kono ni kira de wallahi ni kila no fi na ha no te itole be daro wasulu ma wuya fu yotinde ko sila la itole fola loro ta sila la itole fola sen ro sila la itole dinida muso bakoro yetele ne itoro foka kambiru bakoro ele mansato wo kibulu imusula kuma buro ko boto meroro mtu ini deriali ini karamatule jamanani kono ya kamen laro ya bekulo ibimba ka da mini bimba kana sile fama kana sile kare imamanin fanna ko la no te kumme ko mafina ni jamfala le wodin to ke fe ti aka nyon londe woni kise flamene yokolo klen kono wuluka nyon anu tetinya ko la na kono ni me wule kilo ela mansa ya abramano de ni ai kiatula ade foi de kono bla ni kila bate de kono na jawo da boy fa ingire na braja ya braja ko ni awon akainta ali makala do akoro alakalo ana sigin bragbele ya de mota nsigili ante wole miri nya wole tumiri lani mala ko musoni mira ko lanka mota fuma nene ka ko nda bi antaro na taka jumbe tari basiri me mara lanne ka ala ni kira likano ya te bilaro kagitar ta wole kisi ga gete musoma to kala nda bi dawo ka furin na wale adimma tama sala se kara ya boro la kai sonja na ga anya wole ya fola tala ko muso so mraja pare na mambolo lo nkonga to duti gara la kan jibila ya lu ngwa kumake yo ito fila ko me la ran kan sunun ko yo fon kon ko laboro ale mo nya fo ko sume yaro ndana nene ntawo wudu aka gitar ta wudu kisi kinin kan fara tan muso men ko kedene awo ka kuma to ko dongule menene wole gbalena ko to len ka bilala yangu fambe sai bosa dunya do jali tubu jamra mbo kan siri juduka wala don kale bona ngawol man na gitar la ngawol ma ko ankili bona ko ansu sufur ko luba fan kama solo se fama ka wata ni duti bran ko en fa eta wa brakala butu kala gula sangba tura man to alayi ngam da ka sura bran basi ka ntigin tanya basi ateni kona duti la ko bra ko tan fi ma ye ka lo meno ko tana ai to kalama wo mun ko duti musoni kusan finfidi yo mali subedana duti musole no fala donado ja fatu daro ba wodi ikalo mena ke tumba bila nyona musoido keru afadala ala kalo ule gbale musola kan tawo kan di keluma fatu daro musole no fala dona note bai brankele ngai ko tani me ala jowuli ja kungula
do ya tere te su liko adugu sa manna ala ma sharala iba koko kandali mon sai sala wala foka to ala le ma Allah Boleh kan tak? Boleh bang. Boleh sih. Boleh nyamaka. Ni fa la lebi. Ki fa ila diro tebra bambi bi fa la lebi. Eduti. Ali wadi. Mbra men fudi kebre. Italian sudi, Italian kelleri. Mbani dinera. Ni dalla. Ye diye nyal kam fla salalaye. Wotetana de arkam fla woseli. E ba kasalan kanali men kala ko yu fonyana. Nyifa. Wotetefu. وصل Nibra bisella sankana limme baki bulu fonye nyana bara sankana brete mbolo de men yankodi yi jante wala tuyala ter wala kamiyena koni ni diara geni yemfa la kumena ni diara yo fonye kumbere tala ino fado na ne dutido jankaro tena fatendo kamalo mfade malu nyana kana yera bi dunya yelema ali bangmana kal bebrame ko fa ne dutiro ino la ulila na yera bilema nto tiro idi kubero fo itene ndofo ni fala wokunne duti mfudi kebre ala ka joni lo yere mala wuli la yara bima mala wuli dan tiyama kona yoro mendobi ile sini fali noro ifa fana sintre ibembali noro na fora woro ku ile ti momo soro ile koro kase ile noro bilala miriya sene wala maduti wo maliya ba banye malia mendo ni bi anarike malon hake iko kana labi ka sababu ke hake di duti wallahi wodi afanta kamin kendi amala ulikuwa ila rabi fa de mal nyakolo duti fa de maul te yele ma fo ba fo ko bara lagbana duti ya la ile ba bo lo me ko kote ile la so kile nkono ibimba bimba nani ko me marakela haka na sile rema ikende tura iki yere ko dati
ni muso ko dandan duti han kono i kafula lo maka hakli bere law kan ko sa ko du sabati ina la wuri mere la kuma abra bemma abra dianye malo ko haklitri la kabe ankoma ni no kala ka kawlela mradiye ma dunia mradiye ma arkemo sai akoma bawto itumanterenye kula gura bralaka bo adamadin shini kwalemo ne fatrem bimba nolero ne mfa nolero na fara kumu masoro kabla ne noro sonu kono o malayabu mradiye ma dunia mradiye ma arkema kabe ankoma iso mentoro ni kono wodi yento alanya yento furora tanya mana wuleni mradiye ma alima kasem mradiye ma dunia mradiye ma Thank you.